kidavaki koya kina na Kalou levu, na Dauniveibuli. O koya e lewa na veika kece ga. Kei Jisu Karisito na noda dautataro, kei ira na lewe i lomalagi, na agilosi taukuni, ko ira sa mai waraki keda tu ena gauna da dau veiloku kina na vatavata ni veiqaravi. Kidavaki koya tale ga na Kalou levu na Tabu. O koya ena veituberi vei Jisu ena mataka edaidai. Da kidavaka tiko na lumuti ni Kalou. Tala, keimami marau ni raici kemuni tale na mataka nikua, ni bula vinaka. Ena nomuni na vakaitavi tale ena mataka nikua, sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou ena nomuni bula kei na matavuvale, ena nona veisotavi tiko na Turaga ena veigauna kece ga, ka veivakalougatataki tiko ena veivakalougatataki vakalomalagi. Neimami masu, sega ni rawa ni dolei ena dua na ka. Sa neimami masu tiko ga ni Kalou ni veivakacegui ena dau veisotavi ena nona gauna vuni ga na Kalou. Kidavaki kemuni tiko na duru lotu. Sema tiko mai Niusiladi ena mataka nikua. Ratu Tau, vinaka vakalevu na nomuni kauwaitaka tiko na vatavata ni veiqaravi oqo, ena noda veisemati tiko ena veimama. Noda masu ni vakalougatataki kemuni tiko kina na Turaga, ena ka vaka kina na soqoni cici tiko, na soqoni veivakabulabulataki, ka me cici tale tiko me rua tale na macawa. Noda masu ni na ceguva na vakalougatataka na Kalou ka na levu ena vakavoui na nodra bula, ka na sotavi Jisu tale ga ena vatavata ni veiqaravi. Emeni, emeni. Kidavaki tu na duru lotu. Misi Kunalagi, ni yadra vinaka. Vinaka vakalevu nomuni sema mai ena mataka nikua. Cola vinaka. Bula vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sema ena mataka nikua. Kidavaki tiko na duru lotu mai Nausori, mai Bau Road na mataka nikua. Ka vaka kina na vei device eso. Au sega ni cavuta rawa ena mataka nikua. Me na liutaki keda vata na nodra veiwasei ena nona vosa. Yadra vinaka, vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai ena mataka kei na veimataka kece ga. Sa na cabo noda masu ena mataka nikua ni bera ni da na veiwasei. Sureti tiko na duru lotu mai Niusiladi. Kerea ni cabori na noda veiwasei ena mataka nikua ni bera ni da solia tiko na gauna vua na italatala. Emeni. Da qarava na Kalou ena masu, da masu mada. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou levu, na Dauniveibuli ena mataka nikua, ena bula vinaka ni solia. Keimami kidavakataka tale ena mataka vou, ena dua na siga vou, ena dua na macawa vou. Ni keimami raica rawa Turaga ni keimami sa mai tiko tale oqo na iotioti ni siga. Ena ikatini ni vula Turaga. Na vanua keimami sa na vakanamata tiko kina sa sega sara ni keimami tukuna rawa na kena totolo kei na veika keimami raica lesu Turaga na nomuni loloma. Na nomuni loloma ga ko e tauri keimami vata. Keimami raica lesu Turaga na neimami bula. E sega ni dua na ka me keimami volai tiko kina. Ia keimami vakavinavinaka ga ena dra talei ka tiri ena delana mai Kalivari. E rawa kina vei keimami, keimami kacivi doudou vei kemuni, ia tamai keimami. E rawa tale ga keimami tiko vata ena mataka nikua ena duidui ni vanua, ena veitiki ni vuravura cava keimami tiko kina Turaga, keimami sema vata ena vatavata oqo ka vakavinavinaka vei na yaloyalo ko ni solia vei ira na nomuni tamata me ra ni semata vata na vatavata oqo, me ra ni wasei tiko kina na kemuni itukutuku. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma vua na nomuni tamata ena gusumuni tiko se na dau ni vakadewa tiko ena mataka nikua. Ni ukucavutaki koya Turaga na nomuni loloma, me na yali mo ni na laurai, me na galu ka mo ni na vosa. Vinaka vakalevu lomalagi na itukutuku vinaka ena mataka nikua. Ena yalo e vakabauti kemuni kei na yalo e nuitaki kemuni duadua ga na neimami Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Na vakalevu sara, sa na solia tiko na lumuti ni Kalou. Sa na solia tiko na gauna oqo vua ena kena liutaki na veiwasei mai na nona vosa. Na vakalevu. Vinaka, ni bula vinaka tale na luve ni Kalou ena siga vinaka nikua. Vakabula tale. Recording in progress. Vakabula tale vei kemudou kece sara na sema tiko mai na Zoom platform ena mataka nikua. Vaka kina vei kemuni na qai sema tiko mai na ivolamata. Au vakavinavinaka tale ga ena daru mai tomana na veiwasei. Kila, au vakavinavinakataka na nona vakatara na Kalou levu na Yalo Tabu me tou lako tiko ena ivatavata ni veiqaravi. Tou sa raica e sega ni vatavata lailai ni veiqaravi. Dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou na Yalo Tabu. Ni vanua e tavutu kina noda rai, noda vakanananu, noda vakatulewa, noda tuvatuva ka. Na Kalou kaya na ivola ni Vakatakila, ni sa dolava o koya e dua na katuba, ni sega na tamata na sogota rawa. Ia ni sa sogota, sega tale ga e dua na tamata ena dolava rawa. Ia na mataka ni siga nikua tou na mai raica na dua na ulutaga levu, ulutaga vinaka. Na gaunisala eda na torova kina na itikotiko vakaturaga ni loloma mai lomalagi. Tou na raica tiko na kena gadrevi me vakatakilai mai so na vakanananu titobu ni loma ni Kalou me na kena vulici tiko na ivola ni Vakatakila. Right, au vinakata me tou na raica oqo, tou na raica na ivalavala ni sokalou. Ena gadrevi me na laurai kina ni da sa tiko vata kei koya, eda sa vakataki koya, ka da na vakadinadinataki koya. Tou na raica nikua na noda torova na itikotiko vakaturaga ni Kalou ena bula ni masu ena ivola ni Vakatakila se na ivola ni parofisai. Au na vinakata mo vakaraitaka gona nikua kina na mataka ni mataka. Au na tara tiko na noda, na ka e vakaraitaka na ivola ni Vakatakila ena ivalavala ni sokalou, ena ivalavala ni bula ni masu. E gadrevi me laurai vei keda nikua me da rawa ni vakataki koya kina, to be with him in the life of prayer, to be like him in the life of prayer. Au vakabauta oqo dua na itukutuku bibi, baleta da na raica na ivolamata na gauna oqo. Sa dua na ka na levu ni parofita era sa basika mai. Na cava kece era parofisaitaka tiko? Prosperity. O, na lako mai vei iko na binibini lavo oqo na siga nikua. Ia e dua na veivakacalai mana sa cakava tiko na tevoro ena gauna vata ya keitou kaburaka tiko na itukutuku. Dou na vakarau raica nikua na cava e uasivi cake mai na prosperity gospel. Era vunautaka tiko oqo era na wekada ko era kacivi ira tiko ni ra parofita oqo ena ivolamata. Kau vakabauta nikua o lomalagi na lomana vei keda ena iotioti ni gauna nikua me da kakua ni vaqara na uma ilavo. Tou na vakarau raica nikua na neitou ulutaga. Koya oqo e kacivi keda tiko na Kalou me da kakua ni vakasaqara na uma ilavo, me da torova na itikotiko vakaturaga ni Kalou. Ena ivalavala ni sokalou sa tu nikua i vuravura, me yavalati vakaca, dina sa dola ni tou valenilotu, sa sega ni qai taucoko sara na ivalavala ni sokalou e. Koya dau caka tu mai na gauna ni normal times. Ia au vinakata meu kaya, dou kakua ni lailai. Na gauna e sogota kina, sa vagogoataki mai na ivalavala ni lotu nikua. Na Kalou e dolava e dua na katuba levu, opportunity levu vei keda na qaravi koya ena iotioti ni gauna. Ia, na ka ga e na ririko levu ga e tiko. Baleta e vakaraitaka ga na ivola ni parofisai se koya na ivola ni Vakatakila kei na Taniela. Sega tale ni dua na ivola e vakaraitaka vakamatata na gaunisala ni sokalou vinaka, uasivi taudua ena iotioti ni gauna oqo me vaka ga e vakaraitaka tiko na ivola ni parofisai. Koya ga era wilika, koya ga era rogoca, koya ga era vakabauta, era na vakalougatataki ena ivota ni loloma ni Kalou kei na ivota ni veivakarautaki e cakava na Kalou ena nona ivola, ena ivola ni Vakatakila. Okay, approaching the throne of God. Keitou sa vulica oti tiko mai na vale tabu vei Master, dou na raica toka beka mai qori na iyaloyalo. Na loqi tabu kei na loqi tabu sara e vakatokai na throne, e? Sa na kena vavalagi na temple, kena vaviti na tikotiko vakaturaga, kena vakiriki na naos. Okay, Vakatakila wase 4 tikina e 2. And immediately I was in the spirit, curumi Joni na Yalo Tabu. Qai, gauna ga e curumi Joni kina na Yalo Tabu, dua na ka e raica sara o koya. And behold, a throne was set in heaven, and the one sat on the throne. Sa dua e dabe ena tikotiko vakaturaga. Da sa raica i ke, sa vakatikori e dua vakatui mai lomalagi. Tou na qai raica na o cei sa vakatikori qo. Me sa tui levu kei vuravura mai lomalagi ena veivakasinaiti ni Yalo Tabu vei Joni. Right. Dou na raica qo na throne ko toka. Na throne, na kena vavalagi na temple, kena vakiriki na naos. E cokoti vata kina e rua na wasewase ni vale tabu. E tolu tiko na wasewase ni vale tabu. Dua na courtyard, dua na holy place, dua na most holy place. Raica koya toka qo, rau toka qo. O rau na holy place kei na most holy place. Ni ko cokoti rau vata, na most holy place vata kei na holy place, e yaco me throne, se temple, se naos, se na tikotiko vakaturaga, e? Au vakabauta ya na vuli rabailevu tou sa raica tiko mai. Ia tou na raica o cei sa dabe. Who sat on the throne? Wase 4 kei na wase 5, tiko kina na raivotu qo. Rai yani o Joni ena iVola Vakatakila, ena tikotiko vakaturaga. Sa taura tu na agilosi e dua na ivola, sa dregati tu. Sa lai yaco na wase 5 qo, sa tagi o ira kece na lewe i lomalagi. Ni sa sega ni dua me na cecega na drega ka tevuka na ivola. Sa qai kaya, Joni, kakua ni tagi. The Lion of the tribe of Judah. Raica na laioni ena yavusa i Juta. The root of David. Iko na raica, e dua mai na kawa i Tevita, mai na kawa vakatui oya, e yacana na laioni ni yavusa i Juta. Ena tikina e 5, ena wase 5. Sa qai raica tale o koya, in the midst of the throne, ena loma donu ni tikotiko vakaturaga, se na tikotiko vakatui, raica na throne ena tikotiko vakatui, e? Se na tikotiko vakaturaga ena vosa vakaviti. E dodonu me kaya tiko na tikotiko vakatui. Recording stopped. And in the midst of the throne and of the four beasts, and in the midst of the elders stood a lamb as it has been slain. Na lami koya vakamatei sa yaco me laioni. Recording in progress. Ena yavusa i Juta. Na lami koya vakamatei sa vakadaberi ena itikotiko vakatui, tikotiko vakaturaga, mai lomalagi, me sa tui levu kei vuravura. Qo na iyala italanoa totoka, a veivakakau kina na Yalo Tabu vei Joni, me rawa ni sarava na nona vakadaberi se na nona vakatikori vakatui o Jisu, na lami vakamatei me sa laioni ni yavusa i Juta, na kawa vakatui mai vei Tevita, me sa taura na itutu ni veiliutaki mai lomalagi kei vuravura. Na nodatou ulutaga tiko na mataka siga nikua, o rawa ni torova vakacava na itikotiko vakatui oqo ena veisiga. Ia ka marautaki meu kaya vei kedatou na luve ni Kalou tou sema mai nikua, kei kemuni na vakarorogo tiko mai na ivolamata. Ena draki ni bula eda lako curuma tiko e vuravura nikua. O lomalagi e dolava mai dua na katuba e rabailevu sara. Meda torova na itikotiko vakaturaga ni loloma. Me cava? Kaya vaqo na Iperiu wase 4 tikina 10. Ena vuku ni ka oqori, au tiko na qai raica. Ena vuku ni cava? Dou torova doudou kina na itikotiko vakaturaga ni loloma. Meda vinakati, meda lomani, meda vukei. Keimami kaya mada ga vakarabailevu oqo. O koya sa dabe tiko vakatui oqo, sa nona tu na kaukauwa, na iyau, na lagilagi, na vakarokoroko mai lomalagi kei vuravura. O koya sa nona tu na itikotiko vakatui oqo, era sokaloutaki koya tiko mai lomalagi, ni o koya na dauniveibuli. Na ivurevure ni ka kece ga. Na ivurevure ni iyau, na ivurevure ni koula, na ivurevure ni bula, na ivurevure ni vakacegu. O koya oqo, me torovi kina na itikotiko vakaturaga. Vakatui nei Jisu mai lomalagi. Qai kaya na tikina oqo. Dou torova doudou kina na itikotiko vakaturaga ni loloma. The throne of grace. Sa i koya sara ga na itikotiko vakatui. Meda vinakati, meda lomani, ka vukei ena kena gauna. Dou na raica oqo, oqo na tikina 16. Au lesu tale mada na tikina 14, kei na tikina 15, ni Iperiu. Raica na vosa oqo, dou veituberi tiko na navi, therefore, e? Ena vuku ni ka oqori, therefore. Ia, e sema tiko mai na tikina 15 kei na 16. Right. Dou na raica oqo na tikina 15 kei 14 kei 15. Me qai lai matata kina na vuna meda torova doudou kina na itikotiko vakaturaga ni loloma. Qo, tikina 14 kei 15. Ia sa dua na noda bete levu, o koya sa curu ki lomalagi, o Jisu na Luve ni Kalou, dou taura matua na lotu. Ni sa sega ni noda bete levu ko koya sa sega ni lomani keda rawa ni da sa malumalumu. Ia sa dau veretaki vakatautauvata ena ka kece ga ko koya, ia sa sega na nona cala. Dua na appeal qo. O koya na noda bete levu, iko na raica, ena Veiyalayalati Makawa, o bete levu tale ga e tui levu. O bete levu, e rawa ni tui levu, o bete levu. Tou na raica ike, na bete levu, keitou sa raica, sa vakatikori tiko vakatui levu tale ga mai lomalagi. E? Ia sa dua na noda bete levu. Da taura matua na noda lotu. Ke baleta, da semata na noda lotu e vuravura, Ni ena veiqaravi vakatui levu, vakabete levu mai nei Jisu mai lomalagi. Ni sa sega ni noda bete levu ko, ia ni sa lomani keda ka sa keda ni sa rawa ni da sa malumalumu. Na nona bete levu ko, o koya sa mai lako curuma oti na ka keda tou lako curuma tiko qo. Tou qai mai no jab, no job qo, na kena feeling, na kena sa mai vakila oti o Jisu na dredre ya. Na mataqali dredre vata keda tou lako curuma qo, raica qo. Is able to sympathize, e rawa ni semati keda, na noda tui levu, kei na noda bete levu mai lomalagi nikua, ena ka eda lako curuma tiko nikua. O koya sa mai lako curuma tale ga na veivakatovolei vata ga, ia qai kaya na iVolatabu. Ia sa dau veretaki vakatautauvata na ka kece ga ko koya, sa sega nona ca. Na ka kece keitou lako curuma qo, a sa mai veretaki oti tale ga kina o Jisu. Dredre, tautauvata na kena bibi, na kena mosimosi. Ia mai vakatovolei kina o Jisu. Sega nona cala, sega ni bale. Ia oqo, ko sa lai dabe mai lomalagi, vakabete levu, vakatui levu. Na ka iko lako curuma tiko qori e matata vinaka sara tu ga vei koya. Sega ni vunitaki vei iko vua na Kalou na dredre. Ya na vuna kai kina meda taura matua na noda lotu, beta ko sa lai dabe tiko mai cake, kevaka tou na wilika na kena vavalagi. He is able to sympathize with us. E rawa ni lomani keda o koya, baleta o koya sa mai lako curuma na veika dredre vata ga keda lako curuma tiko qo, ia o koya sega ni lutu, sega ni sika lutu kina. Ke balea, meu lesu tale mada na tikina e 16, ni sa noda bete levu, e? Dou taura matua na nomudou lotu, ni sa sega ni bete levu ko koya sa sega ni lomani keda, sa rawa me lomani keda vakalevu, ka waitaki keda vakalevu, e nona sa vakadaberi, vakabete levu, vakatui levu mai lomalagi o Jisu nikua. Ni dou na raica na tikina e 14 kei 15, au lesu tale mada na tikina ena vuku ni ka qori. Baleta ni sa bete levu, baleta ni sa tui levu. Therefore, approach the throne of grace with confidence. E? Meda torova doudou na tikotiko vakaturaga. Baleta o koya na tui levu, koya na noda bete levu mai lomalagi nikua. A mai temaki ena veika dredre vata ga eda lako curuma. O koya sega kina nona malumalumu, sega nona cala. O koya sa rawarawa vua me lomani keda. He's able to sympathize with us. Praise the Lord. Se vakacava? Ke balea na noda mosi nikua, na dredre da lako curuma, kakua ni kauta vua e dua, kauta kina tikotiko vakaturaga. O koya na noda tui levu is able to sympathize with you. Sa rawa vua me lomani iko nikua. Ia na taro levu da na taroga, eda na torova doudou vakacava na itikotiko vakaturaga ni loloma? Na theology ga qo au via raitaka vei keda, e tiko vei keda na lotu ni kavitu ni lesu vakarua mai ena vuku ni vuli vale tabu eda vuli tiko kina. Tou sa na raica nikua e torovi vakacava na throne, na itikotiko vakatui, na itikotiko vakaturaga ni loloma, me daru ni vinakati ka lomani ka vukei kina. Yeah, right. Tou na raica qo na Loqi Tabu kei na Loqi Tabu sara, au sega ni biuta i ke na courtyard, na buturara ni vale tabu, e? Wase tolu tiko na buturara ni vale tabu. Right, Loqi Tabu tiko kina na tutu ni cina e vitu, na tepeli madrai dau raici vata kei na cabocabo ni soro ni ka boi vinaka. Kei na Loqi Tabu sara e tiko kina na kato ni veiyalayalati, na serau ni Kalou vata kei na jerupi. Iko na raica na jerupi koya toka ena vale tabu ya, ni ko wilika na Vakatakila, na va na ka bula koya tiko mai lomalagi. Eratou qarava tiko na Kalou na itikotiko vakaturaga. Eratou sara ga rua na jerupi toka qori, qori na va na ka bula ena ivola ni Vakatakila. Tou sa qai raica qo na mercy seat, na sogo ni kato ni veiyalayalati. Na sogo ni kato, dou rogoca, e vakatokai na mercy seat se na icabocabo ni bulubulu ena vosa vakaviti. Na mercy seat, iko na dela ni mercy seat, e dau dabe tiko, dau tiko kina na iserau ni Kalou. Se meu kaya vaka qo, na mercy seat, na sogo ni kato, e tiko i loma na cava? Na nona ivunau, na nona ivakaro na Kalou. Dou na raica ke, justice and mercy. Ena itikotiko vakaturaga, e rua na ka e tiko kina. Na ivunau, ia na nona justice, nona lewa dodonu na Kalou, vata kei na loloma. Na dabe na isogo ni kato, na mercy seat. Ia sara ga na nona itikotiko vakatui, na nona idabedabe vakatui. Na Kalou levu, na Tui levu mai lomalagi. Da sa qai raica na Shekinah glory ko toka ya. Na iserau ni Kalou. Se vakatakarakarataka ni sa ya na nona idabedabe na Kalou, na nona itikotiko na Kalou. Keitou na raica na veiqaravi ni vale tabu. Kemudou sa tara oti vei Master ena vica na macawa sa oti, ena vica na vula sa oti. Tou a mai raica tu kina na miqa ni ka boi vinaka. O bete, ke 360 na siga ena dua na yabaki vei ira na Jiu. O bete na mai yaco tu ga na nona veiqaravi kece ena loqi tabu. E yaco sara tu ga i ka na nona veiqaravi na bete ena veisiga kece. Ia vakadua ga ena dua na yabaki, o bete ena qai curu ki na loqi tabu sara. Ena ikavitu ni vula, ena ika10 ni siga. Siga ni veibuluti se na Day of Atonement. Kei dea na iyaloyalo rabailevu. Ia o bete me cava tu ga i ke. Veisiga taucoko e cava tu ga i ke. Mataka, e rua tiko na gauna me cava kina i ke o bete. Ena mataka, rauta na 9, kei na 3 na kaloko ena yakavi, o bete ena mai cakava toka dua na cakacaka qo. Me vakamai ke na miqa ni ka boi vinaka. Ia, na miqa ni ka boi vinaka. O bete na mai cabora tiko ga i ka. Na miqa ga ni ka boi vinaka qai takoso mai na loqi tabu ki na loqi tabu sara. Na miqa ga ni ka boi vinaka, dou rogoca na italanoa au talanoataka tiko qo. Na miqa ga ni ka boi vinaka qai torova na iserau ni Kalou. O bete e yala ga na loqi tabu, na miqa ni ka boi vinaka qai basuka na ilati ni loqi tabu sara me torova na iserau ni Kalou. Ia na cava na miqa ni ka boi vinaka? Tou sa na vuru raica qo ena iVola Tabu ena siga vinaka nikua. Ia ko Eroni ena vakama na ka boi vinaka ena veimataka kece ga, ni sa laki vakarautaka na veicina, me qai vakama ena dela ni ka boi vinaka. Ia ena tutuvaka na veicina ena yakavi ko Eroni, me qai vakama kina ka boi vinaka. Raica, miqa ni ka boi vinaka e vakama ena mataka kei na yakavi. Me boi vinaka tiko ga ena mata i Jiova ena nomudou itabatamata kece ga. Na miqa ni ka boi vinaka oqo qai torova tiko. Me boi vinaka tiko, me tiko ga ena mata i Jiova. So the frankincense, na miqa ni ka boi vinaka e torova na itikotiko vakaturaga, e torova na iserau ni Kalou. Ia me matata vei kedatou. Ia na cava na miqa ni ka boi vinaka? Me tikotiko ga e matamuni na noqu masu me vaka na madrali boi vinaka, kei na noqu dodoka na ligaqu me vaka na madrali ni yakavi. Vakatakila wase 5 tikina e 8. Era sa tauyadua na api kei na veibilo koula sa sinai ena ka boi vinaka. Na veibilo koula ko sa sinai ena ka boi vinaka, oqori na nodra masu na tamata yalo savasava. Kemudou qai rai na tiko na Vakatakila wase 5. Raici ira na lewe i lomalagi. Era taura tu na veibilo koula sa sinai tu ena ka boi vinaka. Ia na bilo koula ko sinai tu na ka boi vinaka, oqori na nodra masu na tamata yalo savasava. Kena ibalebale, na gauna e vakacabora kina o bete na miqa ni ka boi vinaka ena mataka kei na yakavi, na miqa ni ka boi vinaka ya e torova na iserau ni Kalou. Kaya na iVola Tabu, na miqa ni ka boi vinaka oqo me tikotiko ga ena mata i Jiova, sa i koya na nodra masu. Iko na raica na mabui bete a laurai toka kina e 12 na vatu talei. Ceuti tiko kina na yacadra na yavusa e 12 ni Isireli. O bete e matataki ira tiko na yavusa e 12 ena mataka kei na yakavi. Iko na raica na tutuna e ruarua e tiko kina e rua na, vaka tu na light detector. Na Thummim vata kei na dua tale rau via yaca vata toka. Iko na raica na gauna e vakamai kina na miqa ni ka boi vinaka, ni torova na iserau ni Kalou. Ni gauna e respond mai kina na Kalou, dua vei rau na cina ya ena waqa. Na Thummim se na vata kei na dua tale karua na yacana au sa guilecava. Ko rau toka i ke. Kena ibalebale na respond lesu mai na Kalou vei bete ni waqa, kena ibalebale right sa donu na ka, na isoro ko sa varu vakamatei qori. Se ke cala na isoro, e tauvimate na isoro, ena waqa tale e dua me vakaraitaka mai ni sega ni vakadonuya na Kalou na veiqaravi ena varu vakayacori ya. Tou sa qai raica miqa ni ka boi vinaka, respond lesu, e vakatakarakarataka na masu, respond lesu mai na Kalou vei bete ena kena vuku ni waqa tiko na cina e rua ko tiko ena mabui ko na bete levu. Ke tou sa na raica oqo na itukutuku e tiko na Vakatakila na wase 5 tikina e 8. And when he had taken the book, qo na gauna sa taura mai kina na ivola ko a tagicaka o Joni, ni sega ni dua mai lomalagi kei ruku i vuravura me cega na drega me tevuka na ivola. Iko na raica na italanoa oqo, na background ya, ni kena sagai me cecegi na drega me tevuka na ivola. Qai laurai mai na iyaloyalo qo na, keitou sa wilika oti kena vakaviti. And when he had taken the book, the four beasts and 24 elders fell down before the Lamb, having every one of them the harps and the golden vials full of odors, which are the prayers of the saints. Tou sa qai raica ke sa matata sara ga na iVolatabu. Na gauna e vakacabori kina na miqa ni kaba vinaka, e vakatakarakarataka tiko na nodra masu kece na Isireli, ko e vakatakarakarataka tiko na ka e cakava o Bete ena gauna e vakamai kina na miqa ni kaba vinaka. Ke dou na raica qo na italanoa ena ivola ni Vakatakila. Era sa taura tu na biga koula, ni sa vakarau cecegi na drega ni vola ena wase e 5. Wase e 6 sa cecegi na drega. Ka dua na ka e basika mai ena ikalima, ena gauna e cecegi kina na ikalima ni drega. Ia ni sa cecega ko koya na ikalima ni drega, au a raica ena ruku ni cabocabo ni soro na yalodra era sa vakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou kei na vuku ni nodra itukutuku. Alright? Gauna dredre era sotava na tamata ni Kalou, na yalodra era sa vakamatei ena vuku ni vosa kei na itukutuku, ni nodra itukutuku. Era sa kaci ena domo levu, era sa masu qo. Ko ira kece era vakamatei. Ka kaya, sa vakaivei na kena dede na Turaga yalododonu ka dina, ko ni na sega ni lewa ka cudruvaka na neimami dra vei ira sa tiko e vuravura? Qo nodra masu na tamata yalosavasava ena veitabagauna kece ga. O ira kece ga na apositolo ratou vakamatei. Ira na parofita na Veiyalayalati Makawa era vakamatei. O ira tamata yalododonu era dau vakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou kei na vuku ni nodra itukutuku. Qo era sa masu tiko, kaci vakadomoilevu na nodra masu. Turaga, ni naica. E vakaivei na kena dede na Turaga yalododonu, o ni sega ni lewa ka cudruvaka na neimami dra vei ira sa tiko e vuravura. Iko na raica qo na nodra masu tiko qo ena wase e 6. E cecegi na ikalima ni drega. Na nodra isau ni masu, dou na raica na ivola ni Vakatakila na wase e 8 me yacova na wase e 14. Ya na isau ni nodra masu o ira na yalosavasava. Dou na raica mada. Qo sa lai wase e 8, tikina e 3. A sa dua tani tale na agilosi sa lako mai ka laki tu ena matamata ni cabocabo ni soro. A sa taura na miqa koula, a sa soli vakalevu vua na ka boi vinaka, me cabora vata kei na masumasu ni tamata yalosavasava kece ga ena icabocabo ni soro koula sa tu ena matamata ni tikotiko vakaturaga. Raica, raica na miqa ni ka boi vinaka, na ka ga dau caka tiko na vale tabu ena Veiyalayalati Makawa qo. Ia sa kuvu cake vata na kubou ni ka boi vinaka kei na cava? Kei na masumasu ni tamata yalosavasava mai na ligana na agilosi kei na mata ni Kalou. Praise the Lord. Tou sa qai raica eke na veiqaravi ga dau caka tiko mai na Veiyalayalati Makawa, na miqa ga ni ka boi vinaka e dau torova tiko na serau ni Kalou se na itikotiko vakaturaga ena vuli vale tabu ena Veiyalayalati Makawa. Qo na wase e 8 qo. Na masu ni tamata yalosavasava sa cabori vata kei na miqa ni ka boi vinaka ki vua na Kalou kei na mata ni tikotiko vakaturaga. Tikina e 5. A sa qai kauta na miqa ni agilosi ka vakasinaita ena buka waqa. Are, na miqa ni ka boi vinaka sa qai vakasinaita ena buka waqa ena cabocabo ni soro. Ka biu i vei? Na miqa ni ka boi vinaka, koya na nodra masu na tamata yalosavasava, sa qai lai biu vata kei na buka waqa, sa qai biu ki vuravura. Ka sa tubu na makudru ni vosa, kei na kurukuru, kei na livaliva, kei na tavuki ni vanua. Tikina e 6. Ia ko iratou na agilosi e le vitu, eratou sa taura na davui e vitu, eratou sa vakarautaki iratou me ratou uvuca. Na vitu na davui ena Vakatakila na wase e 8 me yacova na wase 14 ni Vakatakila, ya na isau ni nodra masu na tamata yalosavasava. Na miqa ni ka boi vinaka e biu ki na buka waqa, qai sovaraki mai vuravura. Iko na raica na italanoa, qo sa tikina e 5 kei 6. Na tikina e liu mai, biu na miqa ni ka boi vinaka vata kei na buka waqa, cabori cake vua na Kalou. Na Kalou sa qai kaya vua vei iratou na agilosi, sega. Na isau ni masu qori, isau ni miqa ni ka boi vinaka, dou biuta yani vuravura. Saumi mai na nodra masu na tamata yalosavasava ena vitu na davui. Dou kila vinaka na vitu na davui qo, e dua na ikatolu ni ka i vuravura e vakarusai. Isau ni nodra masu na tamata yalosavasava. Au vinakata meu kaya e dua na ka. Na nodra masu na tamata lotu ko e bula tu kina na vanua oqo Viti. Na nodra masu na tamata yalosavasava ko e bula tu kina na vuravura taucoko. Dou kila na ka e yaco vei Eparama. Sa lako mai na agilosi. Sa bargain o Eparama. E Turaga, ke 50 tu i ke na rusa o Sotoma, sega, sega ni rusa. 40, 20, 10, kaya na agilosi, sega. Sa vakacava e lima? Sega. Sa kila o Eparama, a sega tale e dua sa vo me bula tiko kina o Sotoma kei Komora. Sa vo ga na matavuvale ni Loti. Kila, au vinakata meu kaya na bula kei na rusa ni vuravura oqo e sega ni vakatautaki mai ena dua tale ka. E vakatautaki vei ira tamata ni Kalou vakauasivi e bula tu na vanua ena nodra masu. Me vaka tou raica i ke. Na nodra masu na tamata yalosavasava, respond mai kina na Kalou ena nona biuta mai vitu na davui me vuci vuravura. Dou na raica na nona judgment na Kalou, na nona lewa na Kalou. Sa vakatauca me dua na ikatolu ni kai vuravura me vakarusai. Era se masumasu tiko mai na tamata yalosavasava oqo ena ikalima ni drega, dua na ikava ni kai vuravura e vakarusai. Sa vitu na davui oqo, nodra masu na tamata yalosavasava, sa dua na ikatolu ni ka sa vakarusai. Dou rogoca, nodra masu na tamata yalosavasava, ni qai lai lako mai na vitu na mate ca, sa one whole, sa sega ni qai fraction na nona cudru na Kalou. Sa taucoko. Ia e sauca ga ni nodra masu na tamata yalosavasava. Praise the Lord. Tou sa qai raica i ke na gauna dredre, tou sa na raica qo na parofisai e vakaraitaka na gauna dredre e dau lako curumi vei ira na tamata ni Kalou, ke ra sa tu vakarau mada me ra vakamatei. E sega ni rua, e sega ni tolu na iwali ni nodra leqa, na masu taudua ga. Dou rogoca vakavinaka sara na ka au via kaya qo. Ni gauna e basika mai kina na gauna dredre vei ira tamata ni Kalou, e sega ni rua, e sega ni tolu nodra iwali, e dua ga. Na durudra ga me ra tekiduru, me ra masu ki vua na tikotiko vakaturaga vakatui mai lomalagi, ko e nona tu na lewa. Ia na iwali ni noda dredre kece ga. Tou na vakarau raica so na kena ivakaraitaki ena mataka ni siga nikua. Tou na raica e dua na ivakaraitaki vinaka ni miqa ni ka boi vinaka. Dou kila na ka e yaco vei Kora kei na nona matavuvale kei na so na nona ilawalawa. Era jijivaka na veiqaravi vakabete nei Eroni kei Mosese. Kila na veiqati ga vakacakacaka, e? Iko sa raica eso sa tiko i liu vei iko, iko qati na nona itutu. Qo na ka e yaco vei Kora vata kei, excuse, Kora vata kei ira so tale na Livai. Ia ena mataka era sa didivaki Mosese kei Eroni na isoqosoqo taucoko ni Isireli ka kaya, drau sa vakamatei ira na tamata i Jiova. Era sa lako mai so tale na ilala nei Kora me ra mai complain vei Eroni kei Mosese. Raica tu mai na Kalou na ka era sa cakava o ira na vo ni Livai qo. Sa qai kaya na Kalou vei Mosese kei Eroni, mo drau lako tani mai na isoqosoqo oqo, meu na vakarusai ira vakasauri. A rau sa cuva vakatobuicou. Right. Ni mataka ni mataka au na qai raica na noda attitude ni masu mai na iVola ni Vakatakila. Dou na raica ke rau cuva vakatobuicou. Mataka tou na raica o ira kece era torova na Kalou ena masu, they all fell. Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou era fell, vakayagataki tiko na vosa qo na fell. Ia tou na qai raica ena neitou veiwasei ena mataka. Rau cuva vakatobuicou. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, mo kauta mada na nomu miqa ni ka boi vinaka ka biuta ki na buka waqa mai na icabocabo ni soro. Qo vaka ga na iyaloyalo keitou sa qai, na italanoa ga tou sa qai rogoca oti qo na iVola ni Vakatakila, e? Kauta mai na buka waqa mai na icabocabo ni soro ka viritaka kina na ka boi vinaka, ka lako vakusakusa ki na isoqosoqo, ka sorovaki ira ni sa lako yani na cudru i Jiova, ka sa tekivu na mate levu. Ia sa kauta ko Eroni me vaka na vosa i Mosese, ka cici yani ki na kedra maliwa ni soqosoqo, ka raica sa tekivu na mate levu vei ira na tamata. A sa viritaka ko koya na ka boi vinaka ka sorovaki ira na tamata. Rogoca, raica na vanua e ciciva o Eroni. Kauta vei koya na buka waqa, na qiliso waqa vata kei na ka boi vinaka. A sa tu ko koya ena kedra maliwa na mate kei na bula. A sa mudu na mate levu. Ia ko ira sa ciba ena mate levu era sa lewe 14,700. Ia sa sega ni wili vata ko ira sa mate ena vuku i Kora. Me qai ka bau vinaka na masu ena maliwa ni bula kei na mate. Dou rogoca. Ena maliwa ni bula kei na mate, e tu o Eroni na tamata ni Kalou me cabora na miqa ni ka bau vinaka, na masu me masulaki ira, me sorovaki ira na tamata ni Kalou na Livai. Mudu na mate levu. Yaco na bula. Kila ya na iyaloyalo ni ka au via kaya nikua. O vuravura nikua sa tu ena cudru levu, sa tu ena boda ni bula kei na mate. Macava iko na rawa ni dua na Eroni, iko na rawa ni tekiduru, iko na rawa ni cabora na miqa ni ka bau vinaka me rawa ni mudu na mate levu. Na bula kei na mate e vakatautaki vei Eroni ena siga oya. Ni cabora tiko na miqa me matataki ira na vo ni Livai, ko era se bera ni ra vakamatei. Kila, au vinakata meu kaya, tou vakavinavinaka na keitou sa vuli tiko nikua. Cavuta e dua na cavuikalawa nikua. Dou na raica e vica na bolebole levu vakatamata yadua e tou na raica tiko mai. E focus ni vola ni Vakatakila na Lami vakamatei. Ke baleta to be a man of God, iko na raici koya na Lami sa vakamatei, na Lami qaqa ni Vakatakila. Kena ikarua oqo, na ivola ni Vakatakila e tukuna, o ira kece era man of God or woman of God, na karua ni ka era na yaco oqo na nodra bula. They will become a woman and a man of prayer. Dou sa taura, if you regard yourself as a man of God or woman of God, ena vuku ni Lami vakamatei, ko sa volia na nomu bula mo sa nona tale. Kena ikarua ni ka oqo, you will be a man and a woman of prayer. Macawa mai beka tale na macawa tale oqo vuli ka tarava, so na qai taura na kena ikatolu. E tolu ga. Woman of prayer, man of prayer, man of God, woman of God. Kena ikatolu na qai tara sara ni muri. You will be man and woman of the word. Tolu ya. Ya na ka e vakaraitaka na ivola ni Vakatakila. E tou sa na raica mada nikua. You should be a man and a woman of prayer. Na gaunisala ni masu, sai koya na miqa ni ka bau vinaka eda na tiko kina na serau ni Kalou ena veimataka kei na veiyakavi, me vaka era dau cakava na bete levu ena vale tabu. Vakarua mada ga ya. Vakarua mada ga. Ya na kena veta taudua i ra na vakarua mada ga. Meda tiko ga kina ena iserau ni Kalou ena veisiga. We walk, ni kai vaqo Inoke e lako vata kei na Kalou, e lako vata vakacava kei Inoke, o lako vata kei na Kalou o Inoke, e lako vakacava? Ali parofisai tukuna, o Inoke e lako vata kei na Kalou ena bula ni masu. Kaya na iVola Tabu na Veiyalayalati Vou, walk in the Spirit. Kalatia 5:16. Walk in the Spirit. Eda na lako vakacava ena Yalo Tabu? Kaya na Efeso na wase 6, tikina e 18. Pray in the Spirit in all prayer. Masu ga ena Yalo Tabu, ena masumasu kece ga. Kena ibalebale, every day when you pray in the Spirit, you are walking in the Spirit. You are walking with God when you pray. Ya na vuna e kaya kina e dua na ivosavosa, when we work, we work. When we pray, God works. Na gauna kece eda masu kina, eda vakatara na Kalou me mai lako vata kei keda, me mai cakacaka vata kei keda. Ya na ka au vinakata meu wasea ena mataka ni siga nikua. Ena vuku ni ka oqori, dou torova doudou kina. Sega ni torovi ena noda kaikaila. Dou rogoca oqo. Oti qo tou na qai mataka, na qai tara na nida tou torova doudou na tikotiko vakaturaga oqo. Kena tou na torova ena dua na vosa e vakayagataki ena Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou, ena vosa oqo na fell. O ira kece era torova na tikotiko vakaturaga se torova na Kalou, era fell kece. Ia ni kai tiko qo, dou torova doudou, sega ni kai na me vakawasoma, me vakalevu na nomu torova. Ia na nomu torova ya mataka tou sa na qai raica, dou na torova ena yalo ni fell, ena bula ni fell. Ya na mataka. Mo dou lomani ka vinakati ena gauna. Gaunisala taudua ga ni torova na itikotiko vakaturaga mai na vuli ni Vakatakila sa i koya ena bula ni masu. Tevoro raica qo. Au sa kaya oti na masu e wali taudua ga na gauna sa yaco kina na dredre. E raica qo, Taniela 2. Qo sa soli tu na death decree. Me vakamatei o Taniela. Me vakamatei o ira kece na tamata vuku, wili kina o ratou na nodra ilala. Death decree qo. Keitou sa qai no jab, no job ga qo, tou sa olewale yavuki tiko. Qo death decree qo. Dredre sara vakalevu mai na no jab, no job tou sa qai lako curuma tiko. Sa qai lako ko Taniela ki na nona vale ka tukuna na ka oqo vei Ananaia, Misaeli kei Asaria, na nona itokani. Ka me ratou kere loloma tale ga vua na Kalou ni lomalagi ena vuku ni ka vuni oqo. Me ratou kakua ni rusa vata ko Taniela kei iratou na nona itokani, kei ira kece na tamata vuku i Papiloni. Dou sa taura na context, e? Gauna ni dredre, sega ni rua na iwali, na imasu ga. Tou kua ni via vosa vakavuku, o na kena iwali ni no jab, no job. Tou sa levu na noda tou vakamacala na ivolamata. Na ka me caka ena vuku ni no jab, no job. Se na vaccine qo. Kua ni levu na tou vakamacala. Na ka ga e kaya na iVola Tabu qo. Na gauna e lako kina na ka dredre, me da tou tekiduru tou masu. Ya na iwali ni veika dredre eda na lako curuma na tamata ni Kalou. Amen. Raica qo, Taniela wase 6. A baci dua tale death decree qo vei Taniela. Ia ni sa kila oti ko Taniela sa volai oti na ivola, sa curu ki na nona vale ni sa dola tu na katuba ni nona loqu me donui Jerusalemi. Sa tekiduru, e duru na vakacava? Tolu ena veisiga. Na masu e ka ni veisiga, it's a lifestyle, e sega ni program se activity. E cava tale tou sa bece vei lai cakava qo i valenilotu? E dua na ka e vakatara na Kalou meda raica ena COVID-19 qo. Meda rawa, baleta kedatou sa culture mai ni lotu, meda program taka na masu. O, Tusiti sega ni masumasu, Vakaraubuka sega ni masumasu. E ni lako mai na sega ni masumasu, e lala tu ga. It's activity based and it's program based. Na iVola Tabu e kaya vei ira tamata ni Kalou na masu e tiki ni bula, e sega ni program. Ni sa tiki ni bula na masu, qai lai biu na ituvatuva, ya sa na qai taucoko sara. Ia me keitou liu tiko na activity kei na program ni masu, tou sega tiko ni tiki ni tou bula na masu, ya dua na veivakaisini levu ya tou cakava tiko vei kedatou. Tou na raici ke o Taniela sa baci soli mai qo na death decree, a tekiduru e duru na vakatolu ena veisiga me masu. Ka vakavinavinaka vua na Kalou me vaka sa dau cava? Dau cakava e liu ko koya, dau cakava e tiki ni nona bula, e nona ivalavala. Me torova na itikotiko vakaturaga. Iko na raica vanua ga e dabe tiko kina o Jisu nikua, ya na gauna e masu kina qo o Taniela, o Jisu se tiko tale ga mai cake, se bera me lia tamata, se dabe tale tu ga o Jisu na itikotiko vakaturaga mai lomalagi vakatui. Qo, torova koya na itikotiko vakaturaga ena gauna ya. Ni sa sotavi tu na dredre, na itotogi mate sa varau biu vei koya kei ratou ira kece na tamata vuku. Sega ni veisautaka na nona attitude ni masu. Sega ni veisautaka na nona attitude ni qaravi Kalou. Dou rogoca na ka ratou tukuna na le tolu, ni ratou sa lako, ni ratou varau biu na lovo bukawaqa. E, kemuni na tui. Qori sega ni neitou, sega ni ka me keitou na vosa kina vei iko. Ka qori na nomuni lewa. Ia, keitou na sega ni veicuva. Kevaka keitou na biu kina, keitou na mate, keitou na mate ga. Ia, kena ratou na neitou Kalou na vakabulai keitou. Ia qori sega ni dua na ka vei keitou na ka iko via kaya tiko mai qo. Kena ibalebale, au vinakata meu kaya, na gauna ni dredre e gadrevi me na laurai kina na matua ni bula vakayalo, na matua ni vakabauta mai vei ira tamata ni Kalou. Ya na vuna vakatara tiko mai kina na Kalou na dredre qo me laurai o keda. Ia kevaka eda se veiciciyaki, de se lomalomaleqa, lomalomaruataka tiko e levu na ka, ena gauna dredre da lako curuma qo. Yalovinaka. Raici iko tale mada kei na nomu bula ni masu. Tu sa raici ke, na gauna dredre vua na tamata ni Kalou qo ena ivola tale ga ni parofisai qo na ivola i Taniela. Na masu na iwali ni leqa. Sa qai vakaraitaki, raica qo na isau ni masu, sa qai vakaraitaki na ka vuni qo vei Taniela ena raivotu ena bogi. Ka sa vakavinavinaka vua na Kalou ni lomalagi ko Taniela. Dolava na Kalou e dua na katuba ena gauna e sotavi kina na dredre me isau ni masu. A raica qo. Sa qai vakavinavinakataki ka sega ni mudu na yaca ni Kalou, ni sa nona ga na vuku kei na kaukauwa. A raica. Na gauna ni dredre, sotavi na dredre, gadrevi na vuku kei na kaukauwa ni Kalou. Ia e rawati ga ena bula ni masu. Ka sa vukica koya na yabaki kei na gauna, sa vakasivoi ira na tui, ka lesi ira na tui. Sa solia na vuku vei ira sa lomavuku, kei na kila ka vei ira sa yalomatua. A sa vakaraitaka ko koya na ka titobu, na ka vuni tu. Sa kila ko koya sa tiko ena butobuto, ia na rarama sa tiko ga vua. Na cava qo? Ni gauna e sotavi kina na dredre, na masu e iwali taudua ga vei keda na tamata lotu, tamata vakabauta. Baleta na gauna ya na masu, eda na raica kina ni Kalou oqo, he's in control of heaven and earth. O koya se tiko ga e ligana na vakatulewa ni bula kei lomalagi kei vuravura. Tu vua na vuku, tu vua na kaukauwa. Praise the Lord. Na ka au via kaya oqo, qai lako yaco mai na pandemic oqo, na Kalou sa walia oti tu vei kedatou ya. Kevaka edatou raica na ivola ni Vakatakila, tou na raica eke sa tu oti vei Jisu na vuku kei na kaukauwa me handle taka na situation kedatou sa qai lako curuma tiko. O Taniela e kila vinaka ni sa yaco mai na death decree ya, o koya sa kila na vanua me na kauta mai kina na iwali ni death decree ya. Sa kila oti. Sa dau cakava oti o koya na veisiga, e kaya na iVolatabu. Sa tiki ni nona bula, e kila o koya ni Kalou ena intervene. Ena dolava mai o koya e dua na katuba e veivakurabuitaki. Sa kila tu era tamata ni Kalou na dredre era sotava, na Kalou sa walia oti tu vei ira. Eratou confident kina na lewe tolu Iperiu. O sega ni ka me keitou na vakamacala tale kina vei kemuni na tui. E? Kena ibalebale e lecaika ga na tui. O ratou oqo, o ratou sega ni lecaika. Ena vuku ni Kalou, o ratou vakararavi tiko vua, e? Ia, tou na raica na siga nikua. Sa levu na ka era vakamacalataka na scientist kei na vuniwai nikua. Oqo e dua na vuniwai na iVolatabu. O Luke e vuniwai. Ia ratou raica mada na vuniwai na iVolatabu. O koya mo dou qai vakatawa ka cava? Dau masu tiko ga. Mo vakabau kina mo dou yaga me bula mai na ka kece ga oqo ena yaco mai ka tu ena mata ni Luve ni tamata. Raici koya na vuniwai oqo, vakatara na Kalou. Vakatara na Kalou e dua na vuniwai me vola tu e dua na ivola, na vola i Luke. Iko na raica, o Luke taudua ga e duidui vakadua na veika e vola mai vei iratou na va na kosipeli. O Luke taudua ga e vola ni gauna e papitaiso kina o Jisu a masu tiko ena loma ni tobu. O ratou na vo ni tolu kosipeli o ratou sega ni vola ya. O Luke taudua ga e vola ni gauna e masu tiko kina mai Kecisemani, vakarau cabeti Kalivari o Jisu, na nona buno qai tuturu mai me vaka na dra. Na gu ni nona masu o Jisu e uqeti i Luke na Yalo Tabu me vola ni a kacabote mai na sala ni dra lalai nei Jisu ena gu ni nona masu. Qai lako vata mai na wai kei na dra, ni a kacabote na sala ni dra lalai. O Luke taudua ga vola ya, baleta ni rai tiko o koya e dua na vuniwai e volavola tiko o koya. Sa qai raica na nona summary ni nona ivolavola, ni vakarau mai cava tiko na nona volavola o Luke. Sa qai raica na dredre, na ka e lako curuma i vuravura. Sa qai raica ga o koya, sega, e sega ni wali ni ka oqo na, ni dua tale ka. Na cava ga, na dau masu. Raica na vosa oqo dau masu. Au vinakata mo, na gauna se tauri e vosa tiko ni vakaviti USP, o a tarogi Paula Qereti ena dua na taro. Kaya Paula Qereti, na cava mada na matua vosa? Baleta au, gauna au vakadewa lesoni tiko kina na vitu na yabaki ina Fiji Mission. Ka bau kalougata au lai vuli vosa vakaviti tu mai USP vei Paula Qereti. Au tarogi koya na taro ya, na cava na matua vosa mada vakaviti? Qai kaya o koya, sega ni matua vosa na vosa, na vosa lelevu, e? Na matua vosa, qai kaya o koya, e vakatautaki ga mai na ka oqo, na A, E, I, O, U. Na cava ya? Na vowel. Na vowel e vakatautaki kina na matua vosa. A, E, I, O, U. Sa qai kaya o koya, e tala, na vowel e rua na ka e cakava. E vakaibalebaletaka na vosa, e vakairogorogotaka na vosa. Na vowel e vakarogorogotaka na vosa. E vakaibalebale, na balebale ni vosa e vakatautaki mai na vowel. Tou na raica eke na vowel e tiko vei na vosa oqo dau masu. Dua na A, rua, tolu, va. Va vakadua na vowel e tiko ena vosa oqo dau masu. Na ibalebale ni dau masu, qo na matua vosa, sa bau titobu na kena ibalebale. Ke ko tukuna vaqo masu, iko rawa ni masu vakatolu ena dua na siga, ia na masu ya, e rawa ni masu ga ni kana. Iko rawa ni masu ga vakadua, ya na masu. Ia ni sa vosa na dau, coba tale mai na dau ki na masu, sa rua na vowel e tiko vei na dau. Na dau masu, sa vakatitobutaka na ibalebale ni masu. Na dau masu, sa sega ni kena ibalebale na masu vakatolu ena gauna ni kana, sa sega ni kena ibalebale na masu vakadua, se masu vakarua ena dua na macawa, Na ibalebale ni dau masu, sa tiki ni nomu bula na dau masu. Yani sa coma, sa titobu na ibalebale ni dau masu. Qo sa raica rawa o Luke na vuniwai, dau vakatawa na masu vakawasoma, na masu tikotiko ga, masu ena veisiga, mataka, siga levu, yakavi, masu vakawasoma. Me qai cava? Mo dou vakabau kina, mo dou yaga me bula mai na ka kece ga ena yaco mai, ka na tu ena mata ni Luve ni cava? Na Luve ni tamata. Meu tinia ena mataka ni siga nikua na Maciu 21 tikina 13. Na noqu vale ena vakatokai me vale ni masu vei ira na tamata kece ga. E kauta mai vei Jisu na vakasama qo, ni noqu vale ena vakatokai me vale ni masu. Dua, biuta ga me dolava mai nona mic. Dua era ni respond. E kauta mai vei Jisu na vakasama qo, na noqu vale ena vakatokai me vale ni masu ni tamata kece ga. Qo e quote mai o koya na vola i Aisea, vinaka. E kauta mai vei na vakanananu i Aisea kei na vakanananu qo nei Jisu? Dua era ni unmute. Au a kaya mai na ivakatekivu, na theology qo, na theology qo e tiko ga vei kedatou na lotu ni Kavitu, sega tale. Na theology ni masu e tiko vei kedatou, ia tou, qo na nodatou leqa levu na lotu ni Kavitu. Au sa qai rai vakaraitaka oti ga qo na miqa ni kaba vinaka, ya ga na masu ena vale tabu. Kedatou ga na nodatou 28 na yavu ni vakabauta. Koya na vakabauta e voleka taudua mai vei kedatou e 16 na yavu ni nodra vakavuvuli. Kedatou e 28. Kena ibalebale ya, e 12 tale tu na yavu lelevu ni vakaivolatabu era sega ni kila tu na veimatalotu vaKarisito. Ka wili tu kina na vale tabu. Na theology ni masu e sega ni kau tale mai dua na vanua, e kau ga mai na vale tabu. Tou sa qai raica oti ga qo, a vakaraitaka tiko vei kedatou na miqa ni kaba vinaka. Ni gauna kaya kina o Jisu, na noqu vale ena vakatokai me vale ni masu, baleta na miqa ni kaba vinaka e cabori ena mataka kei na veiyakavi. Ya na vuna kaya kina o Jisu ena Veiyalayalati Vou, noqu vale ena vakatokai me vale ni masu ni tamata kece ga. Au sa kaya kina, au vakavinavinaka ena vuku ni veika e vakaraitaka na iVola Tabu. Eda na bula kina na iotioti ni gauna oqo, na veika dredre eda lako curuma, eda na bula wale ga ena bula ni masu. Baleta na masu e sureta na vuku ni Kalou kei na kaukauwa ni Kalou me mai walia na dredre iko lako curuma tiko ena gauna sara ga nikua. Vukei kedatou na Kalou ena vakasama me kedatou rawa ni torova. Kila, au vinakata meu kaya, tawa tiko na taga se lala na taga, dua na kakana se sega, kakua ni tagi, kakua ni yalolailai. Torova na itikotiko vakaturaga vakatui nei Jisu, o koya na Dauniveibuli, sa dabe tiko mai lomalagi, e nona na koula kei na siliva. Kaya o koya, o koya na noda bete levu qo is able to sympathize with you. O sa wilika oti na Iperiu. Dou torova dodonu na itikotiko vakaturaga ni loloma, me daru ni lomani ka vukei na kena gauna. Ya noqu masu nikua, ni da na torova na itikotiko vakaturaga ena yalo e laukomi, na yalo e rokova, e doka. Ni sa veiliutaki, control-taka tiko na bula mai lomalagi kei Jisu, kei vuravura o Jisu ena gauna nikua. Sa na dua saka mada na nodatou masu. Turaga Jisu, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa bula. Keimami sa marautaka na lotu ni Kavitu, e levu sara na ka me baleta na rarama ni nomuni vosa. E dua na bula oqo, na bula ni masu, sa gogo ka keimami lecaika kina ena vuqa na gauna. E sega tu ni dau tiki ni neimami bula na masu. Keimami sa vaka-program-taka na masu. Ia na vuli ni vale tabu e vakaraitaka ni keimami torovi kemuni taudua ga ena gaunisala ni masu. Ia o kemuni ni torovi ena mataka kei na yakavi ena veisiga taucoko. Vukei keimami Turaga, me keimami sema tiko vei kemuni ena bula ni masu, na yalo ni vakasaqarai kemuni, na yalo ni vakavinavinakataki kemuni ena mataka kei na yakavi kei na veisiga kece ga. Na vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki vei keimami na siga nikua. Vei iratou na sema mai na vatavata ni Zoom platform nikua, sa masu me ratou turaga ka marama dau masu. Ka kina vei ira na rogoca tale ga na ivolamata, na itukutuku na siga edai. Ni bulia e lomadra Turaga, me ra sa dau tekiduru vakawasoma vei kemuni me ra masu. Na vakalevu nomuni na veivakaukauwataki. Solia vei keitou na igu, me keitou yadrava ena mataka, keitou yadrava ena yakavi, me keitou yadrava ena siga levu, me vakataki Taniela ni masu vakatolu ena veisiga. O Tevita e masu vakavitu ena dua na siga. Sa masu saka na Kalou ni vakalevutaka na neimami gauna ni veitaratara vata kei kemuni. Na vakalevu na nomuni vosa, vakalesui vei kemuni na lagilagi, na dokai, na rokovi. Vei keitou Turaga, me keitou lako ena rarama ni sa tekivuna vata kei keitou ena mataka ni siga nikua. Keitou vakacacabo ka masu saka tiko vei kemuni Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Lako, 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 lako. Vinaka vakalevu talatala. Bauta ni marau da vakavinavinaka tale na mataka nikua ena vuku ni vuli vinaka eda veiwasei tiko kina ena mataka oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani eda sema mai na mataka nikua ena noda marautaka meda mai rogoca ka vulica na vosa ni Kalou. Tala sa neimami masu ni vakalougatataki kemuni na Kalou ka na veivakavukui, veivakavutuniyautaki tiko ena vuku ni nona vosa, ka na levu era na tuberi mera vakaleleci ki na nona matanitu na noda Kalou. Sa veisureti tale tiko na mataka ni mataka, tomani tale tiko kina na vuli oqo mai na noda gauna 5 ki na 6. Ka vakanuinui vinaka tiko ena dua na siga ni qaravi itavi nikua. Vakadua tale vinaka vakalevu na noda mai veisemati ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Me yacova na gauna da na mai sota tale kina ena kena gauna, ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu.